Olori Toby Phillips don come out to come tell all the Olori say she go give them a candid advice. Say if they give up, na them fuck up. Yes, and if on top this protest wey they dey do like so, make them no slack in any way at all. Na their only chance of getting wetin they want be that. Toby Phillips dey advise every single person wey dey inside the palace as Kabiyesi wife, as far say she don outside the palace, she sabi tactics on how to take run this thing. My people, e never too much. So based on wetin we hear and we don dey follow, all the Olori dey on a protest presently on top Olori Naomi return for inside the palace. Despite the fact say Kabiyesi don already call them, beg them. Yes, we hear say him beg them, him reason with them, say make they calm down on top this matter wey they dey try pull out like so. Because Naomi na one of them, and na still them na him be frame everything up for make Naomi comot for inside the palace. So now wey e come reach say make she come back, make they calm down, because Naomi returning for inside the palace no go reduce or e no go increase anything for their body. They go still dey who them be, and nothing go take change. So Kabiyesi talk am, him feel say, ah, they don hear o. And you know how this Olori now, they dey hear this side, they comot the other side. E no even concern them, they just wait. As Kabiyesi come invite Olori Naomi over for meeting like so, na so all of them just start their protest. They come dey protest seriously, say, ah, they no go gree o. And according to them, they get reasons as per every single thing wey they do. They talk say even if na board meeting, any single meeting wey Kabiyesi wan call, make him call am, them dey ready. Them get more than enough reasons to give as per why make Naomi no take return for inside the palace. So as we take dey still hear am o, Olori Toby Phillips don feel say make she advise im co-wives wey still dey inside the palace. As for say she don take her leverage of leave. She talk say she no go do again. She go meet person, person wey dey maltreat her, person wey dey drag her. We still dey hear allegedly on top internet. It's well with her soul. She come dey tell all these Olori say she go advise them, she go give them a candid advice. If they give up on this battle wey they start like so, na them fuck up. But if they push this battle to the end, them go get exactly wetin they want. So make them no even think say they go slack or stop at any point at all. So e come be as if, despite the fact say Kabiyesi dey beg these women say make they stop, e get person wey dey somewhere dey fuel them, dey give them ginger, wey dey push them say go ahead, do more, do more. And on top that do more, do more, do more like so, e come dey result at these women, they no dey hear word, they no dey gree stop, because presently as we dey hear, all of them, all of them, they don come together. You know say these women, they no dey even gree each other. Like today, you go hear say Miriam don fight this one. Tomorrow, Ronke don do this one. Tomorrow, Peju don do this one. Now, you know, all of these things put together, they no dey even gree with themselves. But as e come turn out to be on top another person matter, these people don gree with themselves. They don come out together to be in unity. But the unity wey Kabiyesi want, no be the unity wey they dey do now. No be the unity to scatter the palace. Because Kabiyesi don already follow talk to this woman. He don beg them. He don tell them say, see o, na for make the palace prosper, na him be the concern. The concern no be for make una dey do all these things wey una dey do. Because all of these things na vanity. Later you go discover say, ah, ah, wetin I been dey even fight for sef? Later you go ask yourself say, wetin exactly I been dey even fight for? And you go discover say na nothing o. My people, na nothing like this you been dey fight for. But as for these women, they no take understand. Miriam been come out to come tell us publicly say she don accept Olori Naomi, and she go take welcome Naomi back into the palace. Personally, if Naomi dey come back like this, she go welcome Naomi. You know say people been come dey happy, but they go still dey talk say, ah, this one wey dey talk like this na Miriam o. If say this statement come from someone like Elizabeth, we for get some kind of assurance. But since na Miriam, Miriam dey switch like a chameleon. Miriam fit dey here today, fit dey there today. See wetin Miriam don use Ronke do. Miriam don use Ronke head achieve a lot of things wey she wan achieve on top this Olori Naomi case. And Ronke, with her whole gra gra, she no even know say Miriam dey use her. She no know. Because every single thing wey Ronke dey do, out of foolishly, wisely, or anyhow wey she take do am, with her bunch of nonsense wey she dey take add do am on top, you go know say na to Mariam's advantage, because Mariam bin come discover say Kabiyesi wan face her matter. That moment wey Kabiyesi bin tell dem say make dem no even try am, say make him take decision wey him himself as the Ooni, him go regret am. So Mariam bin come discover early enough say Kabiyesi wan face her matter. Ah, she just switch quietly go dey for one corner, just dey fuel Ronke up. Ronke dey do useless things up and down. She just dey give her ginger, say make she do this one, make she do that one. Ronke no even understand the strategy Mariam dey use. She go just dey do am. So when that statement bin come from Mariam, everybody bin come dey talk say, ah, if say na another person, dem for know. But once na Mariam, ah, make dem no too jubilate the matter, because Mariam fit switch in the next minute. And you go dey wonder say, ah ah, na person wey follow talk be this, na person wey talk something wey we hear be this. So on top Mariam case, make we no over jubilate. Yes, na wetin people bin talk be that. And on top wetin dem bin talk, e still dey come to pass like that, because na the same thing na Mariam still dey follow do right now. You see wetin Toby Phillips talk. Toby Phillips talk wetin she feel say she know those women dey capable of. She come dey tell dem say make dem no stop o, make dem push on, make dem push. If dem stop, na dem fuck up. But if dem push this battle to the end, so the whole Olori Naomi case don turn into a battle wey everybody wan fight. My people, this thing dey bigger than wetin we dey be imagine. We bin think say this thing na just one rough play play like so, e go soon end. And all these Olori, dem don take am entirely to another level. Dem don take am go another level completely. Because wetin we dey hear right now, e no come sweet, because dem talk say this very battle wey dem dey fight like so, if dem give up on this battle, na dem fuck up. But if dem no give up and dem fight to the end, na only then na im dem go achieve wetin dem want. Wetin dem wan achieve? If Naomi no return into the palace, does it mean Kabiyesi no go marry another wife? When Kabiyesi bin discuss another wife, Mariam bin go bring another person wey he want say make Kabiyesi marry, carry am come. Say that choice wey Kabiyesi make no good, make Kabiyesi marry this one. Ah ah, my people, wetin exactly dey happen? Kí ló ṣẹlẹ̀? Eh? Wetin dey happen? Because right now, person no even come understand exactly wetin dey go on with all this Olori. Person no come understand, because if you wan follow diligently, na only Naomi be the queen for that palace. Na because na her offense na be say she be prophetess. Wetin be her offense? Oh, Pastor Jerry Eze bin talk say her only offense na the male pikin wey she get for Kabiyesi. Na Olori Naomi offense be that. My people, I almost forgot to say na because of Tadenikawo, dem don dey fight this woman like something else. On top say the woman no dey even fight them. So, my people, right now, make we take see o, the person wey dey outside dey advise people, make we take see how she go manage her life. And on top wetin dey go on for inside the palace, our ears dey ground. Make we see how the whole thing go play out.